Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Шәазыӡырҩы ашәҟәыҩҩы Мушьни Миқаиа иажәабжь «Амҩан». Икараԥсараха Шәанынтә иаауан Хакәыцәи Кәаҵиеи. Дал шыҟоу ианаакҿалоз, алашьцарагьы рыхьӡеит. Илабаша аҽыҩҳәа лаирсын, даангылт Хакәыцә. Ҳамҩа заҟара иудыруа ауп, Кәаҵиа, анцәа имчала уаха ҳахәҟьаԥсаҟьо араҟа ҳказцо ҳәа агәаҟра ҳамаӡам. Абра Дал инхо сҩыза бзиа Исҳақ ҳаиҭазаауеит, уи сара ажәытә аахыс издыруа уаҩуп. Ишуҭаху, Кәаҵиа, Хакәыцә иаасҭа диӡбын, еиҳабы ус аниҳәа уаҳа ажәырҟазара иҽазимкит. Аҭаацәа еилатәаны Хакәыцәи Кәаҵиеи Исҳақ иашҭа инҭалеит. Ауеибеиԥш инхоз хазы зыԥсыз ҳәа имацараха анеихәлеик инаркны, асас изы зыҩнашә ҟьаҟьаӡа иаартыз Исҳақ асасцәа анизааи, акы еиԥшымкәа дреигәырӷьеит. Даалаган ҩанхьаа ашьтәа кажьны ирзишьит, акәац цыцаҽха ақәаб инҭаҵаны амца иналакнеиҳаит. Исҳаҟи Хакәыцәи аарцәы итәаны ажәытә-аҿатә ирылацәажәон. Кәаҵиа нырцә аарла амцабз далубаауа, ибааӡаны иҟаз имаҭәақәа иаахырбаҿырбашәа ааҟаиҵеит. Иаалырҟьан игәы ааҵшьаа-ааҵшьаан, имҩатәшәа ақәаб дынҭаԥшит. Акәац жьыхәҭақәеи иҩежь-какараӡа ихыкьасалоз атәани рыфҩы лаҳа-лаҳауа ахылҩа-ԥсылҩа иналибааит. Иҿаӡы ахәхәаҳәа аҿаанахеит, ихаԥыцқәа ааҵыхәчыхәчыхәааит. Уаҳа хынкылашьа анизыҟамҵа, ишьапынҵақәа ҩыҵаркьакьаны ақәаб иақәҵәишоз амцабз длахьыԥшит. Исҳаҟи Хакәыцәи иалашыжәгӡан ажәабжь аҳәара иаҿын. Ҳаӷоу иаџьал цәгьахеит, рылаԥш шԥаҵашәари, ҟаиҵан, ахьшәҭҳәа ақәаб дынҭасын, иааимԥыхьашәаз жьыхәҭа хыҩ-ҿыҩк ааҭиԥааит. Кәаҵиа, дад, урацәоуп, аха ундәылҵын аҵх шәшьу ицәцо сзеилукаауандаз, ахыкәалаа еиԥш Хакәыцә иажәақәа Кәаҵиа илымҳа инҭасит. Кәаҵиагьы уаҳа иажәа ааҩбамтәкәа, икәац жьыхәҭа имаӷра иныҵакны, атәан инапы шабылоз ичҳаны дындәылҵит. Хыбжьы-хаԥҽыра аҟарагьы хмырҵыкәа ажьыхәҭа ааиԥсхшьны дааҩналеит Кәаҵиа. Изеиԥшроузеи, дад, аҵх? Дҵааит Хакәыцә, дызҿыз иажәабжь дааҟәыҵны. Жәҩангәыла ишәшьуп, еҵәа ӷала иқәҵоуп, еҵәа шәпала еилҟаауп, алыг длыгуп, аҟәыш дҟәышуп, уххь згеит, иҳәеит Кәаҵиа. Ус лаԥшыда снышьқәымцакәа, о, иҟаиҵом, уи акы аӡәгьы иҟаиҵом. Шьҭа сабацари, шьҭа сабацари, исызгәакьоу? Шьҭа сабацари? Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа. Ажәабжь аџьнышқәа рабашьра иацу. Аха Сасрыҟәа еиӷацәа изқәа риархан зымҩа дыбнамлеит, уи иаҳәа Ҭӷәыцәа аџьнышқәа дрылагьежьуан, ихы еилеиҵон. Урҭ аџьнышқәа ус иақәгәыӷуан Бзоу аныршьлак ашьҭахь Сасрыҟәа иҭархарагьы мариахоит ҳәа, аха урҭ ргәы еижьон, урҭ ирыздыруамызт Сасрыҟәа иԥсы ахьҭаз. Убри аҟынтә раҳәақәа рыхҿақәа Сасрыҟәа иаахон, аха илаломызт. Сасрыҟәа абри ихы иархәон, иаӷацәа иҟәаҟәон, иԥхьеицон, аха изхәарҭазыз ирашь ахьиҵыршьааз ибӷа ԥҵәаны даман. Даӡәын Сасрыҟәа, зынӡаск дзаҵәын, иҩызцәа иашақәа ивыршьааит, иашьцәа аибашьра даҿажьны ицеит, ирашь бзиахә игәыӷырҭа иҵыршьааит. Ари еиԥш агәырҩа агәаҟра Сасрыҟәа идамыз аӡәы изыхгомызт. Аха Сасрыҟәа, Сасрыҟәа иакәын, Сасрыҟәа гәымца, Сасрыҟәа хаҵа, ажәҩан ҳарак хыбрас иман, адгьыл хьшәашәа цәарҭас иман, ихҿа мҩасбжь аршәа ахылҵуан, иаҳәа цырцыр иармацәысуан, игәырҩа цәгьа хылҩа-ԥсылҩа еиҭон, абырфын жакьа Сасрыҟәа хаҵа, имиц-имшәиц дрықәгәыӷуан, шьамхыџьбара Сасрыҟәа хаҵа. Абар уажәшьҭа 40 шықәса инарықәлеит, аха ари аибашьра аҵыхәа ԥҵәом. Ус ишыҟаз Сасрыҟәа иахь хьшәаԥшәа иаауа иалагеит џьоукы. Сасрыҟәа арҭ ахацәа дрыхәаԥшын, иидыруа, иибахьоу ракәӡам, аха урҭ иааилак Сасрыҟәа неидгылан ус рҳәон: Ҳаит, Сасрыҟәа гәымца, сара сагьиит, сагьшәит, суцхарц сааит ҳәа. Абас иаҳәан урҭ аџьнышқәа ирҿагылан рабашьра иналагон. Дук мырҵыкәа идгылоз ауаа рацәаҩхеит, Сасрыҟәа дгәырӷьеит, иаҟара ицлеит, арҵәааҳәа дыҳәҳәаны аџьнышқәа дрыжәлеит, иаҵахеит аџьныш ԥсымҭәқәа. Шәаџьҳәаҩыҵәҟьагь рышьҭахь днымҳәхеит, ԥсыбаҩла ихырҟьеит ашәадәы. Сасрыҟәа иаҳәа аҭра ианҭеиҵа аамҭазы ажәҩан иаахылт алаҳәа, аха урҭ аџьнышқәа ртәыла шыҟоу рхы рханы ицеит. Аӡыбжьараҿы ауасахыбаҩқәа еисуазгьы акәаԥсаԥҳәа аӡиас иналашәеит. Абарҭқәа рыла Сасрыҟәа идырт аибашьра лассы аамҭа уаҳа ишыҟамлоз, ажәлар ҭынч нхамҩа шроуаз. Абас ирхынҳәит Сасрыҟәа зыԥсы ҭаханы иҟаз иуаажәлар, урҭ рҳәаҭҳа. Иалгеит ҵыхәаԥҵәара змамыз аибашьра. Гәырӷьарахеит, аха уи еиԥш агәырӷьара адунеи ахаан иҟамлац. Шәара шәхынҳәы ҳәа Сасрыҟәа иуаажәлар иҩызцәа ирхынҳәит. Иара даагылт ашәадәы, уи илахь еиқәын, игәы иалан Бзоу ахьҭахаз. Уи ихы ҩнапыкла икны дтәан, ирашь ахьышьҭыблааз адәаҿы, илаӷырӡқәа ҩарха ишьҭыкьасо. Сасрыҟәа идыруан Бзоу иеиԥш зыгәра игоз, Бзоу иеиԥш хашҭрада ивагылаз адунеиаҿ уаҩ дшимамыз. Уи игәы зҩо далагеит иара иуахҭагьы уажәшьҭа рацәакгьы шыбзамыз. Ихы кны дтәан, уи иҵәыуан, ихьуан, иџьабон иара ихырааӡалаз, иахьабалак арӷьажәҩас имаз иҩыза игәыӷырҭа ирашь бзиахә еиҵахара зқәымыз Бзоу. сыбҭахым бара быда, сашәа балоуп сылашара. Бара быда, бара быда, сара исымам агәазҳара. Аӡә дысымбац лара быда, сара исымам абзиабара. Бара быда, бара быда, сара исымам аԥсҭазаара. Аӡә дысымбац бара быда, сара исымам абзиабара. Бара быда, бара быда, сара исымам аԥсҭазаара. Насыԥ сҭахым бара быда, сашәа балоуп сылашара. Бара быда, бара быда, сара исымам агәазҳара. Аӡә дысымбац бара быда, сара исымам абзиабара. Бара быда, бара быда, сара исымам аԥсҭазаара. Аӡә дысымбац бара быда, сара исымам абзиабара. Бара быда, бара быда, сара исымам аԥсҭазаара. Аӡә дысымбац бара быда, сара исымам абзиабара. Бара быда, бара быда, сара исымам аԥсҭазаара. Аӡә дысымбац бара быда, сара исымам абзиабара. Бара быда, бара быда, сара исымам аԥсҭазаара. Шаҟа шықәса нышәҵуазеи? Ауаҩытәыҩса инҵраамҭа акыр ҭагылазаашьақәеи афакторқәеи рыдҳәалоуп. Уи иаԥырхагоуп иҽеим ацәаҩақәа, аҵасқәа. Абри адырраҭаҿ ишәыдаагалоит Америкатәи аҳақьымцәа еиқәдыршәаз атест. Ижәга ауаҩытәыҩса инҵраамҭа абжьаратә рбага 72. Абри ахыԥхьаӡара иацшәҵа, мамзаргьы иагшәырха аҭакқәа рыла еизго очкоқәа. Ахаҵа 72 иагирхоит 3, Аԥҳәыс лзы 72 иацлоит ԥшьба. Абри ала аԥҳәыс ахаҵа иаасҭа 7 шықәса еиҳаны инылҵуеит. Бжьаратәла ахаҵа иԥсҭазаара аура 79 шықәса алҵуеит, аԥҳәыс 76 шықәса. Абри ала ҳаилаӡеит, ахаҵа изы есымшатәи нҵыраамҭан 79 шықәсазы, аԥҳәыс лзы 76 шықәса. Миллионк ма еиҳаны иахьынхо ақалақь аҿы шәынхозар, есымшатәи ақәра иагхоит 2 шықәса. Ма аусураҿ хшыҩлатәи аусура шәымазар, иагшәырха 3 шықәса, аха ақалақь хәыҷызар, 10 000 инареиҳамкәа инхозар, шәара уи ақалақь нхаҩызар, иацшәҵоит 2 шықәса. Ма мчыбжьык ахь хәынтә сааҭбжак иадамзаргьы иахәҭаны ҭаалым ҟашәҵозар, есымшатәны иҟоу анҵратәи ашықәса иацшәҵа 4 шықәса, аха абри аамҭазы аҭаалым ҟаҵара ҩынтә-хынтә шәахьӡозар, анҵраамҭа иацлоит 2 шықәса. Ԥҳәыс дшәымазар, мамзаргьы аҭаацәара алалара шәгәы иҭазар, иацҵа 5 шықәса, аха аҭаацәарада 10 шықәса анхара аамҭазы есымшатәи шықәсык агхоит 25 шықәса ахыҵра ашьҭахь. Уахыки-ҽнаки рыҩнуҵҟала 10 сааҭк еиҳаны шәыцәозар, есымшатәи иагшәырха 4 шықәса. Аха 7-8 сааҭтә ацәара аан усҟан агырхара аҭахӡам. Шәара шәнервқәа лассы-лассы еилашәозар, иаразнак амцеиԥш еибакуа шәреиуазар, есымшатәи иагхоит 3 шықәса, аха иҭынчу ауаҩ изы иацлоит 3 шықәса. Зхы иақәгәырӷьо иҟоу ауаҩы есымшатәи иацлоит шықәсык, аха злахьынҵа ҽеим изагхоит 2 шықәса. Машьынала аныҟәара аамҭазы есымша амҩа ҵасқәа еилажәгозар, иагхоит шықәсык. Ма финанстә ӷарра шәақәшәан шәыҟазар, есымша аԥара аԥшаара шәашьҭазар, иагхоит 2 шықәса. Абжьаратә ҵара шәымазар, иацлоит шықәсык, аиҳаратә ҵара шәымазар, иагхоит 2 шықәса. Атәанхьчара шықәсқәа шәырҭагылазар, аха аус жәуазар, есымшатәи иацлоит 3 шықәса. Аус зымуа, аконтракт аҟаҵара злымшо иԥсҭазаара аура иркьаҿуеит. Шәара шәабду ма шәанду 85 шықәса ниҵзар, иацлоит 2 шықәса, аха аҩыџьагь 80 шықәса рхыҵзар, иацлоит 4 шықәса, урҭ рахьынтәи аӡәы 50 шықәса ихымҵкәа иԥсҭазаара далҵхьазар, агәыхь иахҟьаны ҳҳәап, есымшатәи иагхоит 4 шықәса. Шәара ишәзааигәаӡоу шәуацәа рҟынтәи аӡә 50 шықәса рҟынӡа дзымнеизар, есымшатәи иагхоит 3 шықәса. Ишыжәдыруа еиԥш, аҭаҭын ахара агәабзиара иаԥырхагоу ус дуны ишыҟоу, мышк хпаҷкак ахара аԥсҭазаара 8 шықәса агнархоит, паҷкак 6 шықәса, цырақәак рахара 3 шықәса, арыжәтә есыҽны ԥыҭк акәзаргьы зжәуа есымшатәи шықәсык агшәырха. Шәара шәыкапан, шәықәреи шәоуреи рыла анорма 20 килограммк рыла еиҳазар, есымшатәи иагхоит 8 шықәса. 5-15 килограммк рыла еиҳазар, усҟан 4 шықәса. Ахаҵа апрофилактикатә хәаԥшырақәа есышықәса ирхысуа есымшатәи иациҵоит 2 шықәса. 30-40 шықәса ухыҵуазар, есымшатәи иацшәҵа 2 шықәса. 50 шықәса ухыҵуазар, иагурха 3 шықәса. Шәара шәышықәсқәа 50 иреиҳазар, усҟан есымшатәи иацшәҵа 4 шықәса. Аблақәа русушәҭа инала, схәыцра иалам сгәаҵаԥха, итәоу сара бзиабарала, бымӡа саблит сеиқәырха. Итәоу сара бзиабарала, бымӡа саблит сеиқәырха. Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Егьангәырӷьо сылашара, агәырҩацәгьа са санеи. Егьангәырӷьо сылашара, агәырҩацәгьа са санеи. Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыԥ дула ҳаиқәшәариоузеи нас ҳара? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыԥ дула ҳаиқәшәариоузеи нас ҳара? Адәы бықәуп браҳаҭны, сара сҭынчым, бысгәаԥхо, сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыԥ дула ҳаиқәшәариоузеи нас ҳара? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыԥ дула ҳаиқәшәариоузеи нас ҳара? Ауааӡыргақәа. Виачеслав Шкриабаи адунеи аҿы иахьӡ-аԥша зауз ҵарадырҩуп, здаҟам аҳақьым, акы шықәсқәа Аҟәатәи аҩбатәи ахәшәтәырҭаҿы урологиатә аҟәша анапхгара ззиуан. Аԥышәара ду змоу ахирург Аԥсны раԥхьаӡа 103 шықәса зхыҵуаз ақыҭа ԥсырӡхаҿы инхоз Погосиан аоперациа изыҟаиҵеит. Уи аамышьҭахьгьы зықәра дуз ауаа рацәаны аоперациақәа рзыҟаиҵахьан. Ари Аԥсны ахьӡ-аԥша инаҭеит, ауаа гәыӷрала иара иахь инеиуа иалагеит. Зықәра дуз ауаа патуқәҵарала изныҟәон, урҭ рыԥсҭазаашьеи рыбзазашьеи рызкны изеиҭарҳәон. Слава Шкриабаи рынхашьеи рыкрыфашьеи акыраамҭа иҭиҵаауан, арҭ адыррақәа аҭҵааратә иусумҭақәа иашьаҭакхеит. Анкьа згәы бзиамыз ауаа ҵасла ахәшәтәразы Москва ицон, изныкымкәа Москватәи аҳақьымцәа рыгхақәа Виачеслав Шкриабаи Аҟәа ириашахьан, ипациентцәа Аԥсны еирцырдыруаз ауаа рылан. Виачеслав Шкриабаи иаб Украина далҵит, аха Виачеслав ихаҭа Қырҭтәылаҿоуп дахьиз. Иабду Ласико Курашвили абаҳча зҟаза аботаник, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы еиуеиԥшым геронтологиатә експедициақәа дрылахәын. Лымкаала уи Колхида ахԥатәи аҵааршәыратә период ҭиҵаауан. Ласико Курашвили зықәра дуз ауаа рпроблемақәагьы хзышьҭрала иҭиҵаауан. Зыхьӡ ду аԥсуа аилкааҩ, аҭоурыхҭҵааҩы апрофессор Шалва Инал-иԥа Ласико Курашвили итеориа ахәшьара ду аиҭеит. Виачеслав Шкриабаи иабду иус нагӡо, иусумҭақәа шьаҭас иганы ари атеориазы аусура аҵыхәанӡа инаигӡеит. Виачеслав Шкриабаи жәларбжьаратәи амедицинатә цәыргақәҵарақәеи аҵарадырратә форумқәеи зныкымкәа дрылахәхьан. Москва ахамҩартәи ацентр аҿы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи геронтологиатә афорум аҿы иусумҭақәа рцәыргақәҵа еиҿикаан, жәала дықәгылеит. Иусумҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рыла иҭыҵуа аҵарадырратә журналқәа рҿы икьыԥхьуп. Виачеслав Шкриабаи здаҟам аҷкәынцәа иааӡеит. Аиҳабы Ника иабшьҭра даныланы амедицинатә институт далгеит, уажәы аспирантура дҭоуп. Лассы-лассы иеиду Америкатә Штатқәа рҿы иҿыцны азыҟаҵарақәа дырхысуеит. АСПИД иазкыз иусумҭақәа Америкатә ҵарадырратә журналқәагьы ианылахьеит. Аиҵбы Слава аҳәынҭқарратә политехникатә институт аҿы химиатә факультет далгеит. Уигьы дыспециалист бзиоуп, аха аиҳараҩык реиԥш арҭ аҷкәынцәа иахьа аусурҭа рымам, рзанааҭи ргәырҵҟәыли рхы иаздырхәом. Уи азы акәзар ҟалап рыԥсҭазаараҿы иреиӷьу ацәаныррақәа рхәыҷреи ирызгәакьоу ақалақьи изадҳәалоу. Виачеслав Шкриабаи иԥҳәыс Тина Кварацхелиа Аҟәа иашьагәа ҭынхаҩуп, уигьы дҳақьымуп, Аҟәатәи ахәыҷтә поликлиникаҿы аус луан. Ианакәызаалакгьы лыԥшәма ивара дгылан. Чернобыльтәи атрагедиа аныҟала, Виачеслав Шкриабаи уахь аусура дцарц иӡбеит. Иԥҳәыс Тина дивагыланы Чернобыль ахь ддәықәлеит. Рыҩџьагьы рхы иамеигӡакәа, руалԥшьа наигӡо Чернобыль инхоз ауаа ирыцхраауан. Абас инхоит Қарҭ, Аҟәа иалҵыз ҽа ҭаацәарак. Аҵарадыррақәа ркандидат, ИАР ахеилак иалоу Жәларбжьаратәи аинформатизациатә академиа академик, ИАР алицензиа змоу аҵарауаҩ Виачеслав Шкриабаи уажәгьы амч алшара имоуп, аус иуеит, ҳпроблемақәа дрызхәыцуеит. ҳауа уара, ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи изуҭои уара хас? Ҽаџьара мшынк абас иубом, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәом, ашьхақәа шлоушәа угәы иабои, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбои. О, сазнацадгьыл сыԥсҭазаара, о, исызгәакьоу сыԥсынра, иҟалоит ацәашьа ажәақәа, аӡәа узтәуп уара. Иҟалоит ацәашьа ажәақәа, аӡәа узтәуп уара. Море ласкает берег твой, горы склонились пред тобой. Где на земле есть край такой, что ты мне ответишь о земной? Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать. Гор побережье навсегда не найдёшь нигде и никогда. Есть на планете Земля моя, и не гордится, не вру я. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 24 გაკვეთილი. 24-тәи аурок. მოусმინე და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Асааҭ, аамҭа шаҟа ыҟоузеи? Асааҭ 5 ыҟоуп. რომელი საათია? 5 საათი გახდა. Асааҭ 8. 8 საათი. Асааҭ 8 рзы. 8 საათისთვის, 8 საათზე. Асааҭ 8 10 минуҭк агуп. 8 საათს 10 წუთი აკლია. Асааҭ 8 рахь 5 минуҭк аус аухьеит. 8-ს 5 წუთია. Асааҭ 10 рахь 6 минуҭк аус аухьеит. 10-ს 6 წუთია. Сааҭк ашьҭахь саауеит. 1 საათში მოვალ. Сааҭки бжаки. საათნახევარი. Сааҭкала салгоит. 1 საათში დავამთავრებ. Асааҭ аказы дааит. პირველ საათზე მოვიდა. Сааҭк аҩныҵҟала. 1 საათის განმავლობაში. მოусმინე და გაიმეორეთ ფრაზები. Асааҭ шәымоума? Асааҭ шаҟа ыҟоузеи? Асааҭ шаҟа ыҟоу гәаҭеи. 10 минуҭк аухьеит 12 рахь. Шәсааҭ иашаӡам. Асааҭ иаанхоит. Асааҭ иццакуеит. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. თემა: დრო, საათი. Асааҭ, аамҭа. Шәара асааҭ шәымоума? Исымоуп, аха асааҭ аус ауӡом. Асааҭ змада? Сара исымоуп асааҭ. Аамҭа заҟа ыҟои? Уажәыҵәҟьа ишәасҳәоит. Сара сааҭ ала иаацқьаны асааҭ 12 ыҟоуп. Шәсааҭ иашоума? Мап, сааҭк 5 минуҭк иццакуеит. Иҭабуп, асааҭ 2 рзы аусураҿ сыҟазароуп. ლექსიკონი. Ажәар. Асааҭ. საათი. Аминуҭ. წუთი. Абжа. ნახევარი. Шаҟа, заҟа. რამდენი. Аанхара. დარჩენა. Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, зыԥсындаз, амит ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Аҭаҳмада дызҩахаз аҵәца иқьышә ишазыԥшыз инхеит. Нас ихәлашәаз ибжьы нацҵан, шәанаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уезыргьы Лазар Гәашага иашәа мҩабжара иҿахҵәеит. Уи иаԥсахит аршанхага, амит ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анхәеи абхәеи шышьамҭыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, ааи, ҳашԥалшеи, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Ус уаҟа гәыла аҭаҳмада дахьтәаз ҿааиҭит абас. Дадраа, ҳҭаца.